nungok-ngok abah nyan, pungo that abah. Payu mak Roni. Hah? Oh, mak Roni. Oh, nyoe bukan mak Roni, tapi makaroni. Oh, makaroni. Lôn pike mak Roni. Peue rasa jih nyoe, Bang? Muci ni uet ilée, baru dah dapet rasa. Kiban rasa jih? Seudap, mantap, masin, tabeue, peue mamèh lagèe lôn. Uma, mangat that. Usap-usap lam lidah. Goyang lidah bro. Hai, peue nyoe karu that? Pane na karu? Ulôn peue na hawa nyoe? Di hawa nyoe. Mantap, Bang, makaroni nyoe, Pak Duto, Bang. Cemilan makaroni ini bisa dipesan langsung di Instagramnya @cemilcemil atau yuk kepoin Instagram ownernya di @rizkynovianti. Makaroni ini tersedia rasa balado, jagung, dan rasa lainnya. Harganya nggak bikin kantong jebol loh.